De par le monde vivent des hommes en attente, en alerte. À l'appel d'urgence, ils répondent pour porter assistance et sont prêts à donner leur vie pour sauver celle des autres. Nous avons suivi des équipes de sauveteurs confrontées à la violence imprévisible et sauvage de la nature. La Norvège et ses plateformes pétrolières. Ici, les équipages d'hélicoptères, 24 heures sur 24, viennent en aide aux naufragés de ces terres du Nord. Ils interviennent aussi pour les chasseurs perdus dans la nuit polaire ou les pêcheurs confrontés aux tempêtes de la mer de Barents entre le Cap Nord et le Spitsberg. Nous sommes en mer du Nord. Au large, l'homme s'est lancé à la recherche des richesses des fonds sous-marins à partir des plateformes pétrolières, où vivent des milliers d'hommes à des centaines de kilomètres de la côte. La Norvège est le troisième exportateur de pétrole au monde, derrière l'Arabie Saoudite et la Russie. Chaque jour, ce sont près de 3 millions de barils de pétrole qui sont extraits de ces installations au large. Ces plateformes et leurs forages sous-marins font partie des défis industriels que l'homme lance dans des milieux hostiles. Nous sommes le 6 juillet 1988 à bord de Piper Alpha. Une fuite de gaz sous pression déclenche une première explosion très violente et de multiples incendies. 20 minutes plus tard, une seconde explosion plus massive embrase la totalité de la plateforme. Le désastre est si soudain et d'une telle violence que les moyens d'évacuation traditionnels sont inutiles. Sur les 240 personnes qui travaillent ce jour-là, il y a 167 morts et seulement 73 survivants. À partir de ce jour, rien ne sera plus comme avant. Cette catastrophe déclenchera une réflexion sans précédent sur la sécurité dans la recherche de pétrole ou de gaz en mer. Dans la nuit noire de la mer du Nord, comme coupées du monde, ces plateformes pétrolières renvoient l'image de ce que seront nos stations spatiales éparpillées après-demain sur d'autres galaxies. Tous les jours, des centaines d'hommes transitent d'Aberdeen en Écosse et des grands ports de Norvège vers ces sites d'exploitation. Les mesures de sécurité sont draconiennes. Que l'on soit sur une plateforme ou à bord des supplies, ces bateaux qui les approvisionnent en matériel. Nuit et jour, ils s'approchent des lieux de forage. C'est le moment dangereux, difficile, car le bateau ravitailleur doit rester des heures et des heures, stabilisé sous la grue, à quelques mètres seulement des énormes piliers de la plateforme. Østin, jeune commandant en second du Viking Energy, manœuvre au plus près par cette mauvaise mer. Là, il y a 4 ou 5 mètres de creux. On est à la limite des conditions météo pour pouvoir débarquer le matériel. Dans ce travail, on n'est pas censé prendre des risques. Sous le choc des vagues, le bateau vient de perdre son positionnement automatique.
Et l'ordinateur essaie de nous repositionner sous la grue. Ce qui m'inquiète, ce sont les hommes qui travaillent à l'arrière sur le pont. Le bateau bouge beaucoup. Il y a les câbles de la grue, les containers, la mauvaise mer, ça devient de plus en plus dangereux. Le danger aussi peut venir du grutier, s'il manque d'expérience dans ces conditions. Il faut qu'il soit très attentif aux hommes, 90 mètres en dessous. Vu de sa cabine, le bateau est tout petit, vraiment petit. Et avec ce temps-là, c'est pas évident. Les commandes, les ordinateurs jusqu'au capitaine, tout est en double. À la moindre faille du système, il faut pouvoir réagir. Vous voyez là-bas, c'est le canot de sauvetage. C'est ce qu'on appelle un canot chute libre. Quand tout le monde est à bord, on le largue et il fait une chute de plus de 40 mètres et plonge sous l'eau. L'impact l'éloigne des dangers de la plateforme. Dans le port de Bergen, sur la base Nutec, les équipes de sécurité s'entraînent à évacuer une plateforme en extrême urgence. En cas d'explosion ou d'incendie, 60 hommes et femmes prennent place dans un canot insubmersible. Sa particularité, il est largué à plus de 45 mètres de hauteur, un immeuble de 10 étages. Lorsqu'il touche la mer, l'impact se fait à près de 100 km/h. Aussitôt, de puissants moteurs l'éloignent du lieu de l'accident. Sur ces tours de métal et d'acier qui défient l'océan, les risques sont permanents et invisibles. Sous pression, l'énorme réserve de gaz naturel est une menace. On se souvient de la catastrophe de Piper Alpha. Il y a bien sûr toujours un risque sur les plateformes avec les énormes quantités de pétrole et de gaz. Si on ne maîtrise pas un feu très vite, ça peut devenir grave. Face à un incendie ou à une urgence en pleine mer, on ne peut pas s'enfuir. Il faut donc agir. Toutes ces équipes viennent ici se perfectionner, dans ce centre. Un lieu étonnant. Véritable coulisse d'un théâtre aux effets spéciaux sans limite. C'est le centre de survie d'Eshberg au Danemark. On y apprend à combattre le feu. Là, on a une équipe qui travaille sur un feu de gaz suite à une fuite. Le gaz en feu sous pression est très impressionnant. Les 4 hommes doivent s'approcher du feu pour fermer la vanne et arrêter la fuite. Dans ce type d'incendie, il ne faut pas éteindre le feu, mais couper ce qui l'alimente.
Tout incendie se combat de la même manière. Il faut diviser le triangle du feu. D'un côté, vous avez la chaleur, et de l'autre côté, l'oxygène, et enfin, le combustible. Enlevez un de ces éléments et il n'y aura plus de feu. Vous pouvez utiliser l'eau, la poudre ou du CO2. L'important, c'est de trouver le moyen de briser le triangle du feu. Nous sommes à Hedrun, en mer du Nord, l'une des plus grandes plateformes norvégiennes en exploitation. Chaque jour, près de 2000 personnes travaillent et vivent sur les installations autour de ce site. En alerte 24 heures sur 24, un hélicoptère se tient prêt à intervenir. Notre plateforme offshore à Hedrun est l'une des plus grandes de Norvège. Environ 200 personnes y vivent. La raison pour laquelle on a basé un hélicoptère sur cette plateforme, c'est tout simplement parce que la distance de vol entre la base d'hélicoptère de sauvetage la plus proche et nous est d'environ 1 heure, voire 1 heure et demie, selon les vents contraires. Et comme vous pouvez l'imaginer, quand il y a des vies en danger, on a besoin d'un hélicoptère plus près. Hedrun est une petite ville en elle-même avec tout le confort, construite pour héberger près de 400 personnes qui se relaient toutes les 12 heures, nuit et jour. Bien sûr, c'est une bombe à retardement puisque nous sommes en présence de pétrole et de gaz. Et il se peut que nous ayons à évacuer la plateforme en urgence. Alors tout le monde ici est entraîné. Oui, on peut dire qu'on vit presque comme tout le monde à terre, mais on sait qu'on peut se retrouver dans un canot de sauvetage à tout moment. Quand l'alarme retentit, l'équipage de l'hélicoptère peut décoller en 15 minutes pour des missions de sauvetage et d'intervention en mer souvent risquées, où le nageur sauveteur, suspendu à son câble d'acier, est le plus exposé. Je sais que ce métier est plus dangereux que bien d'autres, mais on essaie toujours de rester dans les normes de la sécurité. J'ai une femme et je lui ai promis que je reviendrai après chaque mission. Pas besoin d'avoir fait centrale ou les mines. Mais par contre, il faut savoir vraiment réagir vite, très vite. Et si vous ne faites pas ce qu'il faut, cela peut mal se finir. On peut ressentir une certaine appréhension quand on s'éloigne très loin de la base. Mais une fois qu'on est dans l'action, on a des montées d'adrénaline, on travaille si dur, on se concentre si fort sur ce qu'on fait, que cela devient mineur. Par contre, ce qu'il faut avoir toujours, c'est cette perspective du danger. Car si on se précipite, on peut se mettre en difficulté. Il faut avoir conscience des risques, mais il n'y a pas vraiment de place pour la peur. Pour répondre à la réglementation de sécurité très stricte imposée sur les plateformes pétrolières, une fois par jour, les équipages d'hélicoptères doivent s'entraîner à des missions aux scénarios multiples. Aujourd'hui, c'est un homme à la mer, par Fort Hoel. Le nageur sauveteur se prépare. À cet instant, c'est le treuilliste par la porte ouverte qui devient les yeux du pilote. Son rôle est de placer le nageur sauveteur là où il doit être pour s'occuper de la personne à sauver. Il me dirige à la voix en me disant d'aller devant ou de reculer, d'aller à droite ou à gauche. Et tout en faisant cela, il lève ou baisse le treuil. Il place le sauveteur exactement là où il faut.
Plus au nord encore, au-delà du cercle polaire, c'est le pays des fjords, du Spitzberg et de la mer de Barents. C'est le domaine réservé de l'escadrille 330. Composée d'hélicoptères Sea King, cette unité est spécialisée dans le sauvetage tout temps. Oscar en est le chef pilote. On est l'hélicoptère de sauvetage le plus au nord de la Norvège. On intervient dans n'importe quelles conditions. Notre mission principale est de porter assistance aux bateaux en difficulté, mais aussi d'intervenir pour des gens qui se sont perdus à terre en pleine nuit polaire. Il y a aussi les alpinistes en difficulté, ou les missions d'évacuation médicale. À ces appels, dans ces régions de fjord, seul l'hélicoptère est capable de répondre. Dans cette région du cercle polaire, Oscar et son équipage, à bord de leur hélicoptère, couvrent le vaste espace de la frontière nord de la Norvège, où vit une population très dispersée. Mauvais temps, nuit polaire, froid extrême sont des conditions normales pour ces hommes qui sont prêts à intervenir à tout moment. Le Sea King est un hélicoptère spécialisé pour les missions de sauvetage tout temps, à terre comme en mer. Sur la base de Banak, les équipages de l'escadrille 330 viennent de toute la Norvège pour des missions de 2 semaines. Oscar est l'un des rares à habiter sur place avec sa famille. En été, en automne, je n'ai pas l'impression que c'est trop dur pour lui. Mais quand il y a du mauvais temps, quand il neige et qu'il fait tempête dehors, et que je sais qu'il va voler dans ces conditions, j'ai du mal à le laisser partir. Vous savez, je n'y connais pas grand-chose en hélicoptère, mais je trouve ça dangereux. J'ai peur pour lui. Mais je m'y suis habituée. Je n'ai pas le choix. J'ai ma vie avec mes enfants pour m'occuper quand il n'est pas là. Je suis toujours contente de le voir rentrer à la maison. Il n'y a pas 2 missions pareilles. Chaque mission a une difficulté nouvelle à résoudre avec l'équipage. C'est la chose la plus importante. On apprend toujours dans ces moments-là. J'adore le voir voler. Avec les enfants, on court dehors pour voir papa quand il vole au-dessus de la maison. Oui, c'est sympa, sauf pour les voisins. Ja. Oh my god. Det. Ha det. Okay. So we have to hurry. On doit partir du côté du Cap Nord. Il y a une personne égarée qui est tellement épuisée qu'elle ne peut plus bouger. C'est le point le plus au nord de la Norvège. À mon avis, il est mal équipé et incapable de retrouver sa voiture.
Yeah, not able to get back to his car. Dans ces cas-là, c'est la rapidité de l'intervention qui compte. Il fait très froid et l'homme est en train de geler. And he is freezing. Je suis l'œil du Sea-King lorsque nous volons par mauvais temps. Nous pouvons naviguer dans des conditions météo très mauvaises, avec des vents forts et une faible visibilité, car nous avons 2 radars. Ce que je fais, c'est comparer l'image radar avec nos cartes. Regardez sur l'écran, on a des routes qu'on doit suivre. On voit aussi l'image du radar chercheur, qui lui est un radar encore plus précis. La caméra infrarouge est là, sur cet écran. On peut choisir sur l'un ou l'autre pour chercher un endroit précis. Regardez, ici, par exemple, nous passons devant une petite île. La caméra infrarouge de l'hélicoptère se met à balayer la nuit polaire. Et tout à coup, dans l'obscurité totale, une silhouette apparaît sur les écrans. La température est de moins 20 degrés. L'hélicoptère s'enfonce dans une neige profonde. Dans la nuit du Nord qui ne finit pas, seul et perdu, l'homme n'aurait pas survécu très longtemps. Quelques minutes plus tard, le naufragé de cette nuit polaire est déposé à sa voiture, où l'attend la police locale qui l'avait alerté grâce à son téléphone portable. L'homme rescapé ne peut retenir un geste qui n'échappe pas à l'équipage du Sea-King. La base militaire de Bannack est située tout près du Cap Nord, face à la mer de Barents. Anna fait partie de l'équipage des Sea-King. Elle vient d'Hammerfest, à 2 heures de route d'ici. Je suis médecin anesthésiste et je travaille à l'hôpital d'Hammerfest. Je viens à Laxelve plusieurs fois par an rejoindre l'équipage des Sea-King. Cela me change beaucoup de l'hôpital. Ici, on doit faire face au froid, à la nuit polaire, à la pluie ou à la neige. À l'hôpital, on est toujours dans la lumière et il fait chaud. J'aime toujours venir sur la base. Mais lorsque j'arrive, je me demande s'ils vont être là ou partir en mission. Avec le Sea-King, on ne sait jamais ce qu'on va devoir affronter. Ce sera tout ou rien. Tout peut arriver. Dans cette région du nord de la Norvège, c'est la nuit polaire qui s'étend de novembre à février.
Le soleil ne reviendra qu'au printemps. Anders, l'un des pilotes, est ce jour-là de permanence, en attente d'appel d'urgence. Même quand la météo est mauvaise, il faut secourir la personne en danger. Une fois près d'elle, le défi d'Anna est de la maintenir en vie. C'est un véritable travail d'équipe. Le Sea-King fait partie de mon paysage depuis mon enfance. Quand on l'entend et que les enfants demandent « C'est quoi ce bruit ?»« Oh, c'est le Sea-King. »« C'est quoi le Sea-King ?» Et alors, dès votre plus jeune âge, vous savez, il fait partie de notre vie. Quand on était petit, on faisait des signes à chaque fois qu'on l'apercevait. À Bannack, les équipages sont opérationnels 24 heures sur 24 et vivent sur la base. Comme à bord des plateformes, eux aussi ont seulement 15 minutes pour être prêts à décoller. Au cas où on serait obligé de se poser en mer en urgence, il faut pouvoir survivre dans une eau glacée. Et c'est pourquoi nous portons tant de vêtements. Il faut être très rapide à ce niveau de la mission. Nous savons que des gens ont besoin de nous et que nous devons les aider. Alors on fait tout après le décollage. On passe des appels radio, des appels téléphoniques, et on cherche à avoir des détails. Avant tout, il faut avoir une bonne idée de la météo. Il faut d'abord savoir si on peut y aller tout droit, ou si on est obligé de passer par les fjords, par exemple. Aujourd'hui, c'est une mission d'entraînement. Et Anna profite de ce vol pour nous parler un peu de son pays. Je savais que j'habitais dans un coin magnifique de la Norvège. Mais dès que j'ai commencé à travailler ici et que j'ai pu le voir de haut, j'ai compris que c'était encore plus beau. En hiver, il fait nuit, mais on a une lumière merveilleuse durant les quelques heures où il fait jour. Tout devient bleu. On a l'aurore boréale, le ciel est immense et l'horizon vaste. Vous voyez l'horizon? Il n'y a rien devant. J'adore cela. C'est un endroit merveilleux ici pour travailler. Une heure et demie plus tard, le Sea-King rejoint un bateau des gardes-côtes au large d'Hammerfest. Les naufragés volontaires aujourd'hui sont des enfants. Dans les territoires du Nord, c'est une tradition. On effectue régulièrement ce genre de mission dans les écoles pour habituer les plus jeunes aux situations extrêmes. Dans cette partie de la Norvège, les gens vivent de la mer, de la pêche. Et je crois que tous les pêcheurs, les femmes de pêcheurs et leurs enfants aiment le Sea-King. Ils savent tous que si quelqu'un a besoin d'aide en mer, seul le Sea-King peut le sauver lorsqu'il n'y a pas d'autres bateaux aux alentours. En fait, les gens sont reconnaissants envers cette machine et son équipage.
Chaque année, rien qu'à Bannack, plus de 150 missions d'urgence sont menées à bien. Depuis 1972, près de 23 000 personnes ont été secourues par les hélicoptères de l'escadrille 330 dans toute la Norvège. Parmi ces sauvetages, un a marqué les esprits. Un homme est en difficulté. Son parapente est accroché à des rochers. Il se retrouve prisonnier d'une cascade de glace. Image surréaliste de cet homme perdu et qui lutte depuis près de 2 heures contre le froid. À situation exceptionnelle, moyens exceptionnels. 70 mètres de câbles sont déployés par le treuil du Sea King. Au bout, un sauveteur. Avec ses crampons et son sol piolet, il s'approche au plus près du blessé pour lui passer un harnais. Le rescapé est en état d'hypothermie sévère, avec seulement une clavicule et un bras cassé. Après une chute de 60 mètres, c'est un vrai miraculé. Il est aussitôt acheminé vers l'hôpital le plus proche. 3 jours après seulement, il passera Noël en famille, avec un bras en écharpe. Retour sur la base de Bannack, où Anna va bientôt terminer ses 10 jours d'alerte. Pour moi, c'est formidable. Je travaille à l'hôpital d'Hammerfest et j'aime ce que je fais. Ici, je peux utiliser tout ce que j'ai appris. J'ai une famille qui accepte que je sois partie 6 semaines par an et qui pense que je fais un travail sympa. Que demander de mieux? Je pense que c'est génial qu'il ait choisi de faire ça. C'est une grande responsabilité ici. Mon père a travaillé pendant 40 ans avec les pêcheurs et je sais combien les hélicoptères sont importants pour leur sécurité. Mais je dois dire que je suis jaloux. Moi aussi, j'aimerais faire comme elle. Regardez le gosse. Avec un peu de chance, il fera comme sa mère. Dans 25 ou 30 ans, il volera peut-être avec le Sea King. Ici, vous avez l'île aux ours. Un point de ravitaillement très important pour nous en cas de sauvetage lointain en mer. Mais pour s'y rendre, il faut passer un point de non-retour. On est trop loin de la côte pour rentrer si on a des problèmes. Passer ce point, il faut être sûr des conditions météo pour l'atterrissage. Et en hiver, avec les tempêtes, c'est pas gagné d'avance. Dans cette région, il y a des dépressions polaires violentes qui se forment. Ici, le temps évolue très rapidement. Mer difficile, hostile, souvent recouverte de glace. La mer de Barents est un lieu couru par les marins norvégiens et leurs homologues russes pour la pêche à la morue. Les interventions pour leur venir en aide sont les plus nombreuses.
Pour ces longs survols maritimes, les hélicoptères disposent de dépôts de ravitaillement éparpillés sur des petites îles en mer de Barents. Ils ont comme autre solution les ravitaillements en pleine mer, à partir de bateaux spécialement équipés. Quand on apprend à se ravitailler en vol, il faut d'abord se rapprocher du bateau ravitailleur et positionner le tuyau pour le carburant. Mais là, vous savez, l'océan est si vaste et vous avez de la chance si le bateau est là où vous le cherchez. Il faut beaucoup d'entraînement pour la réussir. C'est cette solution de ravitaillement en pleine mer qu'ils avaient prise lors du naufrage du Maxim Gorky en 1990. C'était un bateau de croisière russe, le Maxim Gorky, avec près de 1000 touristes allemands à bord. Il faisait une croisière dans la région du Spitzberg, à 260 km à l'ouest de Longyearbyen. Ils ont heurté un iceberg et fait un trou dans la coque. Alors le bateau a commencé à couler. On est parti sur la mission en urgence et on a réussi à mettre 3 hélicoptères Sea-King en place. C'est une zone immense et il est difficile d'avoir des précisions sur la météo. On ne sait pas quel temps on va avoir quand on se dirige là-bas. Pour rejoindre le Maxim Gorky, navire en détresse, le commandant Anders et son équipage ont dû passer le point de non-retour. Il aura fallu 6 heures au Sea-King pour couvrir les 1000 km qui les séparaient du bateau naufragé dans l'une des régions les plus isolées du monde. Quand vous volez pendant des centaines et des centaines de milles, sans rien voir que la mer, vous vous sentez tout petit. Si quelque chose vous arrive, il faudra des heures pour qu'on vienne vous aider. Quand nous sommes arrivés, il y avait du brouillard et une mauvaise mer. Les gens étaient éparpillés sur des morceaux de glace ou des bouts d'iceberg, en vêtements de ville et avec leurs valises. C'était un spectacle surprenant. C'était simplement de la science-fiction. Pour secourir les 1000 passagers du bateau, les équipages d'hélicoptères ont élitreillé jusqu'à 29 personnes par rotation et ont dû voler près de 13 heures consécutives. Les touristes se réfugiaient sur des morceaux d'iceberg, s'entassaient dans des canots de sauvetage, tandis que d'autres étaient restés à bord. Heureusement pour le Maxim Gorky, un navire des gardes-côtes se trouvait dans la région et a pu permettre aux hélicoptères d'accélérer leur rotation en déposant à son bord les rescapés. Ce qui aurait pu devenir un nouveau Titanic s'est terminé, heureusement, sans aucune victime. C'était incroyable. Des gens venaient vers moi pour me remercier et voulaient me serrer la main alors même que j'étais en train de piloter. Le Sea-King était plein à craquer au moment de repartir pour Longyearbyen. Et ils venaient me remercier. Ce fut un grand moment. Après chaque mission, les hélicoptères sont bichonnés par des mécaniciens dévoués à leur patrouille. Je suis le mécanicien. Je m'occupe de la maintenance. Je suis aussi le treuilliste. Mon siège se situe entre les deux pilotes et je dois faire attention aux instruments et aux témoins de pression.
Je suis aussi l'hôtesse de l'air. Je fais le café, les pâtes, et je sers les biscuits pour tous. On a eu notre premier Sea King en 1972. Ça marche vraiment bien. Mais c'est une vieille dame qui a besoin de beaucoup de soins et d'attention. Voyez ici, tout ça tourne très vite. Imaginez 10 000 pièces qui tournent ensemble. Ça va très vite, alors c'est important que tout fonctionne bien. Et puis là, en dessous, on a un boulon qui retient tout le système du rotor. On l'appelle la main de Dieu. Parce que si ça lâche... Il est presque minuit. Un appel d'assistance est reçu par la base. C'est un appel d'urgence. Il vient de la mer de Barents. Cet appel de détresse vient d'un chalutier russe, avec à son bord un marin gravement blessé, et qui perd beaucoup de sang. Il faut l'évacuer en urgence et le transporter vers un hôpital. On doit sécuriser notre vol au maximum en vérifiant la météo, notre autonomie, et surtout on doit assurer les communications. Comme ça, en cas de problème, l'hélicoptère d'alerte saura où on est et pourra venir nous porter secours. Le vol jusqu'au chalutier russe va prendre près d'1 heure et demie. Il se trouve à plus de 200 km des côtes norvégiennes. À bord, l'équipe médicale est prête à recevoir le blessé. Pour travailler dans de telles conditions, nous devons rester concentrés. Bien sûr, il faut aimer l'inconnu, que ce soit médical ou météorologique, car on travaille souvent avec du mauvais temps. Mais le plus important, c'est de savoir garder son calme. On est là avant tout pour aider les gens, pas pour se faire plaisir. Minimum speed. 280, you say 280, that's correct? Yeah, 280 will be fine, minimum speed, please. Pour effectuer l'évacuation, l'hélicoptère se positionne juste au-dessus du chalutier qui avance à un cap fixe et à vitesse réduite. Un sauveteur est alors élitreillé jusqu'au bateau, une manœuvre toujours périlleuse. Ici, la caméra est placée sur le casque du sauveteur. Une manœuvre pourtant maintes fois répétée à l'entraînement.
Retour sur le sauvetage au-dessus de la mer de Barents. Le sauveteur est à bord du chalutier russe. Il prépare l'hélitroyage du blessé. Ce chalutier est loin au large. On ne pourra pas rester longtemps stationnaire. Le sauveteur en bas est aussi infirmier et il décidera ou non s'il est vraiment nécessaire pour moi de descendre. Tout ce qu'on sait, c'est un marin pêcheur russe. Et on m'a dit qu'il s'est gravement ouvert le bras et perd énormément de sang. Un homme ne quitte pas des yeux la scène qui se déroule sur le pont du bateau de pêche. C'est le treuilliste. C'est lui qui dirige la manœuvre du vol stationnaire. Sanglé dans la civière, le blessé est remonté vers le médecin. L'espace est réduit, les premiers gestes s'inscrivent dans l'urgence. Il y a peu de lumière à bord de l'hélicoptère, afin de ne pas perturber le vol de nuit des pilotes. Dans le même temps, le sauveteur est remonté à bord et l'appareil fait désormais route vers l'hôpital d'Hammerfest, à 200 km de là. Le marin russe a eu le bras happé par une machine à dépecer le poisson. La blessure est profonde. Son état est grave. Le blessé perd beaucoup de sang. Il faut le transfuser. Une heure et demie plus tard, c'est l'arrivée à Hammerfest, où une ambulance attend le blessé en état de choc. Si on n'était pas intervenu, le bateau aurait dû rejoindre la côte, ce qui aurait pris beaucoup de temps. Le blessé serait alors peut-être mort d'une hémorragie. Ce qui est sûr, s'il avait survécu à ce voyage, il aurait perdu son bras. Difficile de dire si on lui a sauvé la vie, mais on lui a certainement sauvé le bras. Les missions de nuit sont bien plus pénibles. Et pour cette raison, l'hiver est dur pour nous. Il fait froid et noir. Mais c'est comme ça ici.